le pa ia mal mamalo le tātou watu nuu ia i le nei fo ia so fo ia i le whengai fo i o tiu te mawhai ma whaatalofa ia i wō ma pa anga umalava o le tātou tautua nei a lauloa pei o lo o mawhai o na maua mai ia le tātou polo kalamil nei ia ma le matanga luenga o Puna'oa whaal nā tura ma le si o manga ia ma le tātou polo kalame o Puna'oa Suavai ma le Tulafono le fo i ua tātou wa iai fo i le isi so o ina ia o le tātou polo kalame pe ona whaatautai ei vai aso te itasi le fo i o le a maua le si whaupoponga o le a mawhai fo i ona fongaina ia ele tau whai a whatani wawa eti malolo usi mailo whafonga Samoa malau fita whafonga mai ane fo i lau fita tāpua i tiute mawhai wale nei aso e toi whaatalofa atu le tātou polo kalame le nei o le Puna'oa Suavai ma le Tulafono i loto pa ia ma loto mamalu. Whatalo whatu i le au whaita talo ia o whata whaita ulanga e fia. No whapea o na whaanono manua wase manuia o sio tātou watu nuu. Whaile whaiva o talo ma tapu ai. Ia a o whengasolo ai fo i le atu nuu i le uta ma le tai. Ia i o na whaiva ma na ngā luenga whatino. Whatalo whatu fo i Samoa i tu e fia o le lalolangi. Ia olo whapea voi o na maua mai le nei talanoanga. Ia o whapea o na tuina atu i tono o le tātou ofisa nei o le tātou poloketi le nei. Ia o le Puna'oa whaanatura ma le si o manga i le poloketi le nei e whaasauina laufanua apovai mai atu maunga. Ia se ia pa ia fo i le ngātai whale. Whatalo whatu foi na i o tamam tina mātutua. Ia o lo whapea o na po le fala maula le mulila ia tapo ia whaiva o le atu nuu ia o lo whapea o na whengaso loa ia ili nei aso ia ele ngata ia tātou whanau a onga ia nga ia atu i whalea onga male toi foi mai ia a o le whenga ia i foi o le tātou malo e ala foi ili nei aso ia o lo whapea o na usu ia ili fono usu ia a le tātou atu nuu ia awa fo i le talanoina o le whaiva e manuia ai Samoa. A le so ono inga ne o le tātou polo kalame o le Puna'oa Suavai ma le Tulafono. Ia e pe ona masani ai le tātou whaatalanoa fo i ma le tātou suanga fo i lunga o le nei ala leo whaasalalau. Ina ia manino ia matu ina atu nisi o whaamatalanga. Ia e tatau ona o tātou malama ia ma o tō i loa i fo i le tūlanga o loo ta oto i ai ia le ngaluenga whaatino le baenga le nei o le Puna'oa Suavai ia ai maise o le vaa lua ma le poloketi le nei o le rich to reef ia e pei ona i ai le au nanga ia le nei mitanga luenga o le vaiaso le nei ala tātou whaatalatala noa ai se vaenga e pei ona sila fia fo i le tātou watunu o lo ia tātou ngā luenga whaalau i loa le nei e pe ona ia le tātou tutonga la au fo i lea ma le polkalame ane mata ngā luenga le nei. Ia o le toi toto ina leo la au e 2 miliona po le 2 million tree planting campaign. Ia o lo whapea ona whanga solo i le taimi le nei i totonu o le tātou atunu. Ia salo e le o i le tūlanga fo i le atoanga o le tātou campaign le nei. Ai o te tala noa uia i le tūlanga i le whesota inga o ngā luenga nei a le Puna'oa o Suavai, le poloketi le nei o le rich to reef. Ia e mai se fo i o le vaenga le vau matua o lo o lato taita ia ma whaaudu ulu ia i le vaenga nei o le 2 million tree planting campaign i to tonu o Samoa. O le aunga mana wha moe o vaenga nei pei fo ona whaatala noa fo i nisi o tātou polokalame ia i nisi o mai aso ua mawai. Samoa na pauale o le tali. Na pau lea o le tali atu a Samoa ia e mai se fo i o le lalolangi atoa. E tātou te tali atu ai i suinga ma ale o le tau e pe ona iai nei. Ia mai atu nuu e fia i le tele o fonotanga fo i na whai i le COP9 ia ma le tūlanga fo i olo iai ia fonotanga fo i le ale lalolangi e tala noa i nai vaenga ne o suinga le tau tasile nei o saininga lima sa whapea ona whaatino ai le tūlanga o le tali atu o le atu nuu ia i tūlanga ma le alo suinga tau i Samoa la ia o lana tali lea
e tali atu ai i lana ia fo i sauwhanga i tonu o le tau mawhai le whaaijitia le tūlanga o le aafianga o lo ua tātou wa ia nei. Ia i tūlanga i le maale ale o suinga o le tau. Ia ele nā malelaina. Tele ia nuu ua whaapea o na lilo fia. Ia lātou no whaanga fo ia tūlata i le matawhanga i pe o na sa whaapea o na no pia iai. Ia mano nofo ai le atunu. Ia i le fia tausanga walu. Ia wā tātou te tala noa i le tūlanga fo i le wā sa ola ne fo i le motu tele sa la fai si nuu e lata mai ai le taulanga. Ia sau mai tua. Ia e sele vaenga sa no nofo ai ia tua a fo i mama tua i fia tausanga i le taimi fo o lātou ia soifuanga. Pei ta i le taimi nei i le toe va ai. Ia ono fuanga ne ua whapeona li lo fia a toa ele sami. Ai ma to ma natu fo ile i vaitau ia. Ia e pie fo linga ile i leva le tūlanga ile so ta inga lea. Ia a o le taimil nei ua whapeona o nisi na o pine ma whaamaunga mausali ele pepelo le mea ne o swing o le tau. Ia po se ata wha Filipino fo i po se ata wha ngongole. Le tūlanga fo i swinga o le tau e nei, le si itia i lunga o le tūlanga o le suasami. Ia ma whapeona li lo fia i laufanua nei sa no fo i le atunu. E lei o le mea mo ia o tupu. Lana o te moli maua uia i tono le mātou no, le mea sa ia i le malae fono fo i o whaletanga loa i nai vaisala. Ia, ma le tūlanga fo i le malae kirikiti. Sa whapea fo i o na ta moe solo iai, ia o la i titi fo i le olanga. Ia, o ina le vaenga na o le malae fono le nuune ne o vaisala matua lilo fia a toa i le sami le taimi nei. Ia ua whapea lau na ngā i utangata a o le pine le nā ma le whaamau whailonga na o suinga nei o le tau ma le tūlanga i le si itia i lunga o le maua lunga o le suatai. Ia ma whapea o na a fia i a laufanua nei. O le tali la o le nei suenga. Ia, o le toe matau mafai leo Samoa ina ia ave ese le tūlanga fo i lea i le kāponi lea i to tonu o le tātou lalolangi. Ia wā sa o whaamatalaina, sa o whaasoa i le tūlanga lea i le kapon. Lea ia a fia i le tūlanga i le o sone le i to tonu o le atunu. Ia le fausia i le lalolangi. Lea na te tau fia le malosi o le la, o ave o le la. Mai le sao mai to tonu o le lalolangi. O le ozone layer le na. E a fia tele i le kasale nei o le kaponi. Le alalana o le tali le ale atunu. Ona na pau le o le awala i mafai ai. Ona li liu le kaponi lea. Ina ia a vea masesi vaenga o loa. E mafai ai ona whaonga le kaponi lea. Tai peila o le tātou tutonga la au. Ona na o le paua le o le vaenga o le a setup o le la au mwhai ai ona li liu le kaponi lea. Le whai mai tātou wa al kaponi. Kapon, le e lona whai longa le o le si. Ia ona tu whaatasi lea ma le outu. Ia na o nei vaenga ne ia wa sa tātou wa o nga uma. Ia so fo i wa mamai. Ia o le kapon, o lona whai longa o le si. Plus, o le okesene. Ia le tu atasi o le carbon dioxide. Ia po le kasa foi le tu wina atu I fafu e tangata. Le e ma nava I fafu e tangata. Ia a le kasa le na le container I le carbon. The C. Carbon ila na symbol. Ia ona fau ai le o mea ai la au. Pea tu atasi ma le vai. Wa CO2 fau popole ia I ma le H2O o le vai. Ia o le tali o le whapoponga lea, o le byproducts o le carbon plus water H2O o le C6 H12 O6 plus o ke sene o mea lana e lua e ave ese le la au. E tu whaatasi la le carbon dioxide ma le o ke sene o na maua le o le C6 H12 O6 which is the starch. Ia e whai kelesi whai ngaka o terminology. Pada te tau ona malama ile atunu. E malama ai alo mafana o le atunu. Ona ole tūlanga lea. E te tau ona malama ile atunu I vaenga nei. Ole o ke sene la le ti ya ile la au. E pe ona ave ese le tangata le carbon dioxide.
e whau wai mea ai le la au. Kusai ave ese e ti ia i le tangata. Ai opo le hei ele la au. E pe foi la tātou, ona ti ia i le la au le oke sene. Ai opo le le tangata. Wa utala noa lai le whaatamu sanga lea. Ona na pau leo le vaenga. E ave ese ai le kaponi le tu tono le atmosphere. Mai le a fia ai. Ole o sone o le atunu. Ia whaafonga mai la o e Samoa le tūlango iai. E le ni tūpea Samoa e tau mawhai ai. E whauni nisi technology e mawhai ai. Ona li liu le kaponi lea. Na pau a leo le awala. But this is a natural strategy e mawhai ai. Ona li liu. O le mea na whai e le fua ngā le atua. O la au o le atunu. O la lana o le toe fo'i o le lalolangi. A le toe fo'i e toe to toa tātou la au. E le mawhai o na alu ese le kaponi lea. A le alu ese le kaponi lea. O le kapungi pungi umau factories atunu. A wila le atou whaafonga fo'i tala mai atunu mamau. Wa tele o atunu te tele ia pio Amerika o Saina. Ia ua maali lie fo'i lea e tāpuni puni ala tau factory po whale ngausi o loa. Le whai ai le tele le kaponi alu i fafo. Wa tāpuni puni. Ina ia aua nei whaititia le kaponi e whale anga i nai le o sone lea. Le mawhai ai o na sao mai. O le sao mai la o le ea vevela lea po ave o le la. Ia mwhapea lo lea o na liu Suavai ai po le fo i o le tala noa ai a scientisi. Fai mai o le pole i mātu ma le pole i saute. Ia lea la e mai wa aolo na liu Suavai. Ia o na vavelo lea o na tupu i lunga le suatai. Na lana a tātou sila nei ai. Ia. E le ai o le whaatamurusanga. Nā fe so o tai le leima le whaamatalanga le tuspa ia. Le awhionga foia le atua. I le fua ina o le lalolangi. Ma le tūlanga le o tupu ai. Ia mantua la tātou tala noa loi vaenga ni. On tātou tala noa lea wae e yeise mea e te tau ona ise vaenga e whaatusa i ai le suinga lea. A tātou tala noa lai mea e whaatusa i tausanga walu. So ia na story ina masi lo matua i masi ona wainga e ngaru lo atasi le to tele. Ia le nei vai tau. Ia ua tupu le populations. Ua ulu ola ma whanafanau le atunu ma le lalolangi. O le ulu ola la ma le tupu tele. Ua mana o mia i fo ini vaenga ino nofo ai. O mana o mia ni resources e tausi ai ia le whatupu la ia le o le tātou whaitau au whai o tangata. A ola na whaatupu la ia. Ua tele ina mana o mia ni nofo anga ino nofo i tangata. A ola ina o tangata i uta ino nofo. Ia. E tā uma i lalo la au. Ia. Lono winga ua tātou whaititia. Ua tātou whaititia leo ke sene. Ia au ua tātou whaateleina le kaponi tonu wa ola au nei. E mawhai ona ame sea le kaponi le tonu le lalo langi. E mawhai ai ona whaititia la fia ngau le tak. A fua fwela iai le tūlanga o lo iai. Ona o le tātou watunu. Ile o mawhai on tātou tā nofi fo i le value. Ia pe tu se dollar sign. Ia tātou la au. Ile o mawhai na value. Sei longa e alu le tangata e tā. Lalo la au. Ona whai ai le o lau papa mawa pena. Ona tau mate le o le tau o le la au. Po le ale te le. Le ale te le o le tupe maua mai le o ngā la au le. O le soifuanga atoa o le la au. Wa o le la au fo e tau rona whaasaientisi is a living things. E la vea i matatou o mea e ola. Ia. E leo mawhai ona value leo langa o le la au. Tu nei ia le tava po le laumalili. Ia utafa. Whataita inga whaila utala le laumalili le sa le laumalili fo isa tui avele. Taimi fo ioi. O le leva o le nā. Masalo e matua atu le laumalili na i tangata umana iai. Ia una tupulanga na iau. Ke alak fo iau ia. Na pa ula le la auna i le peia o ofa le awhana pa ua. Le tā ua i o le nā la au. Ia. Ai le ima whaina value sesi. Le fesota inga o le la au le nei. Ma le oke sene na mai le nei la au. E o la i tangata sa i to tonu o lea si o manga. E le o mawhaina value.
ele tangata ele mafaina value le tele ole o ke sene male nga le la aulia ile tangata ma living things o lo ia na pawale me value o le fanua le ale tele le ale faaleleia totonu ia ele mafaina value o le ala le na le fata ua tele ma le ese ele la ngona fo ile tatou le taua le fiso ta inga le ona tatou tele o ilo wa tatou o value me tau tupe ia ana fa pe la ilo tangata miliona le me fa ta inga miliona le tupe ma mai le la au le fa tau fanua o no winga le ko ye so vangu e ku vale vo ile va ane fo ile le ngutu ma le ilo tau tala ile tu langa fa tino le ngaluenga o le taua la na le utala noa ile vaanga nei o le taua na ma fiso ta inga le na e ai le to fa ma le fa utau tanga fo ile tatou malo ina ia fai le tatou tonga na au le o le tali atu le a Samoa po lana fo isa o fanga le ale atunu ia iswinga o le tau ia pe on tatou ia ile nei vai tau o le fiso ta inga le na ma le faaleleia atili o laufanua apovai o le atunu laufanua apovai e mai ia tu maunga se e pa ia nga tai fale a le lei ona to tola au lunga i laufanua apovai nei e tupu pele mene ia tatou ai mai sa tono le taulanga si sila ia ile pa ia man mamalu i lau fita fonga mai Samoa o le taimile nei na o le ele a to se to su minute te le ti munga pa mai tatou vai tafe e sila ia tatou vai tafe le ai ma se vai tafe o toi mamai le taimile nei tua i pala o tatou vai tafe o le fai longa le na o le telefo i o le afianga o la uta o le atunu ona ua tele ina ta i lalo al tatou la au ua tele le faato'a o le aluanga i uta o i le apo ai ia le au foe po o le foe mua o le manuia o suavai i totonu o le atunu o ulu vaila i o vaisingano taipei o utai malolo le lei le melei fanua o le lotu katoliko ia mai se foi le situ lea o ulu vaina o vaina i vaisingano o loi mata apa ula o le vaile i ngase o le vaile i fulu asou o ulu vaile na la na o le tau mafai pea ma le unai pea e le vaenga le nei o le Puna'oa Suavai ma le tau mafai atu le nei matanga luenga ia i la tau o lo wha pea ona ina whanua nei lunga i maloro le lei ina ia wha pea na ngā lulue wha atasi ma le matanga luenga e iai Tulafono ua wha ata oto i to tonu o le vaenga le nei o le Puna'oa Suavai o lo iai le Tulafono o le wha soa te tau ina ma le puipuia le lei o laufanua apovai lua fe ma le valu o le Tulafono na pasi le tau sanga lofa ma le valu ina ia mafai ona faititia i le vaenga le nei o le lalana o le ngaluenga nei ina ia mafai ona tali pea Samoa i le tūlanga o le suiga le tau mai aua ni ia whaina le Puna'oa Suavai wa ia whaina lo le Puna'oa Suavai wa whaina le vai le tatou atunu e le Suavai e tuina atu e le pulenga o le Suavai i lo tau maota mo lo tau lawa e le ai a se si vaenga e tatou te alofia nai lo o le toe to o tatou la au ia o le tāua fo i o vaenga nei wa o le toe to o tatou la au ia e mawhai ai ona vave ona o le Suavai lea e whaaputu i le manava o le ele ma tō fo le manava o le ele o mana whai e le atua ma le fuafuanga to ina ia tūlanga fo i lea i to tonu o le manava o le ele te ua i le vai o le vave la na o le Suavai i to tonu o le manava o le ele e mafua mai o le lei o la au ina ia vave ai o nao e vo mo me o la au o vai o void nga po pupuna vai ane fo i le tae au ma le ngana fo e mawhai ai ona vave o le Suavai le i tonu o le manava o le ele le alai whaasoa i le tausanga atoa e whaasoa mea nai lai ona ola tātou vai tafe a olo te tele le mungala ila ua tupu i vai tau nei ele umia mungala ai pepe vai tafe ai o aso ia ele i tupu le tūlanga lea ona sa le lei ia laufanua apovai sa vave foi ona o le vai tu tono le manava le ele te le foi o le Suavai e no foi tu tono le manava le sa o famtala ina tala le ya i o taipei e fata ita ia i lo i tu malo
le groundwater aquifer le atunu i Samoa ina i le vai mena ia e fua i le geology o le atunu po le tūlanga fo i le papa maa sa fausia ai le tu malo ma le tu malo e mafua mea ia ona o Samoa o le atunu sa fausia ina i maungamu a pale maungamu le fia tausanga talu ai ia ona ngalulue fo i le o la au ma meo microorganisms le tātou te tala no whaasayanisi ai e ta lepe le papa lea mai le whetua sota inga o le la timu ia ma le vevela o le la e mawhai ai ona nuti le papa lea e whataita inga o lau tala lea a mana o neito ina e ave e se ala te le fo i le lumo o se maota mazela na ale o nea to ina i le po tu ia ia le tafunga mo me o ngana au ia o ane le tai au ia na lo to ina malana sa mala foi le na le tata ma fa pe ona ma vete mai le ia le wa ole tulanga na sa fa ia ole o principles na sa fa pe ona fausia ai la tunu a fa ile na pa ile tai fa tai ingala ole monga mu le ai le na pa le ia opo ma sale aula ele leva tele o le wingo la utala ele leva msala po se lau lima sifulu se lau tor sifulu wa sa fa manatu le se lau tau sanga ele helo tu katoliko le o ese mai o tangata le taimina pa ile ia msala le taimina po wa se fulu pe sa o la tau mate po se fulu tau sanga talu ai talu fa manatu o no inga taimina po se lau se fulu po se lau se fulu lima tau la tala tai va pena ia le taimina pa ile mo ngamule ai va ai o ile lava e pe ala o le menga pa ngafi na e makua malo ale lava o lo no winga o le ai fa nga lu e le process ne yo le i to tonu o le lalo langi po to tonu asama la kimu la timu a ola ina to to ola na ola ila ai si silala ye lunga le lama la wa mata wa le tele ola ola au fe ave ai ele e manulele ia taipe o le funga o le la au fo le tamalingi fo le tau e sa tau o le la au fala fua le tamalingi tele ale ola tele ia o le ta ua le na o le tamalingi le na ina wa o le tamalingi na fai ai ona ma vai ai ia papa nei ia ma fa pe ai lo le ona ma le fai le process le o le ka ke ale ma o so aku le ia le vai ia le tulanga foi le ia o le la au ma fa pe ona le process la na me la na le ane se le mangwa mule tupu o ya opo le la via ya opo asau a wala vai sala ma luato ale tau fale lima ia male mangwa muna pa tu ai fale alili ia matua i la lo mangwa le fa wai nu una ai vai lai le se senga ai vai le talo la sa mai tua ia male tu langa fo ile ele la oia o no winga wa leva tau sanga talo na pale mangwa mu ma duela au timu la watu wa le la au na la we ba ile to inga pala vo ile pe se pauta le ona wa umi tau sanga o le geology la na le o te tala no so ai ba ne la u fa fonga e mafu ai ona ese le groundwater aquifer po le vaile mana vo le mai le mato tu malo le vai singano ia se ia tau i fale lima ia ma vai le groundwater aquifer po le vaile mana vo le ina ia pia mena e fiu e vili le nai tu malo fato a maua nei ale vai nai maua sa taua nai fo feino le tu ma faftai fo ia vele nei mano e momoli a toile nga faftai o nei tu malo ile tu langa ile fionga ile ofisili fo io pulenga fionga ia se unga mali ile tu langa ile nau fo ile tu walalo na batu ona sa inu vai mangalo inu vai mai ale nai tu malo ile fia tausanga ya al taimine o tangata au le leia nei Samoa te mi o tangata na inu vai mai ina le tuma lona au le leia o tangata maso ia le tu una la fo ina le tu ona tangata ia le lawa ma wala mato vai manga ia o se nga fa fetai ona ole ai lua se lau ma le iva mita le alu lalo e au mai le vai manga lo le fe inu ai nei ia sa taua fangasa ia lawa mau atu le pito vai sala ia ma awala ia o le mau lalo na o le alu lalo le lua mala la kapile alu lalo
e a mai ai le vai mangalo ona fato a mawana o le fresh water mantua fo itonu le profile o le tato o mene yo tato boreholes le no utala no fa so ai fo ia e le fa pe vidia kulua kau le vai e vili kau le pala ia kau le si ia lua kwa ia le papa la ku kau le vai ma le si vai e mantua la tonu le structure fo ile o le pala la tonu le ala utala no o le fata ita inga o la utala o tele o ana ye o ya opo le ana o pe ya opo no o mato o fo isi vai tau so le e pe fonga fa le lua fonga fa le koruanga ina ole wingole ona le taimina mango le lava fo ile po le magma wa fesa wa i fo ina le e vai la wa le mo te o to tonu i moli wila e ke kilo aku i lunga o ngari le si fonga fa le le one le mo le malama fo ile o le moli ia ona le taimila na o le formation kaiminga mango ai ia le lava singa nei o le lava ia le lai fo mai le mawai ia ana ia e tai pe fo la le ana le tangata pu fo le paia o wa fo i ton o le formation na o le geology o le atunu sa mata mai ai le amatanga o le o inala e faalango ai le Suavai e pa ua nei tonu o le atunu ia ona avele la au tonu o le manavole le ia ma faaputu i tonu o lai vai taimi o munga la wale susua tatou vai tafe ia ona faalango leo le pulenga o le Suavai i latou boreholes nei e tuuina atu ai le vai i o tou maota mo tou lawa mai le vai le saula lo manavole le ona i vaenga la na e fiso tai la male mta upu muli le la tatou tala no ai wa o le matou vaenga le o le hydrology ia po le vaenga o fa maunga i to tonu o le vaenga le nei o le Puna'oa Suavai o latou galuega le fai la fo i fa nga solo a latou galuega o le taumafai le o le rainfall data mai lunga ia tu maunga i ngalu i vaenga maurulunga i o le atunu e fai ai ia le tūlanga ia latou li poti wa o le tele o le Suavai e pa u ia tu maunga ia o lo ia tūlanga fo i le i fuatimu ia ona o fo i le vili ala ko mea ta ua monitoring boreholes o monitoring boreholes la e tau ai lalo ile vai fo i le Suazan ona mai ai le profile le ata atoa wa ia fo i male mako mea po ata po le camera e mafai ona alu i lalo tu i lalo ile pulea ina ia i loa ele ko inga profile atoa po le ata manino o le ata le tau i lalo le vai o nai teknolosi le ato a maua i vai tau nei ai sa le i maua i vai tau e mamoli fo le nga fa aftai tatou malo tau wala tu fo i nei matanga luenga ia ua fai ona tatou tilo o fa mau la nei e mafai ona au mai to tonu o le tatou malo e tali atu ai le tatou malo wa o le la te mile sa le wa uti Suavai o fa mau nei e refer ia fai uma fai ala tunu te pelan fai la tala ile borehole na utai i by telephone fa le ula uta borehole nga le fresh water ala to tonu le manava le ai ana le ai la le mele le fai ngole o le ngaluenga le o fa mau ia le vanga nei e le loa ele atunu a mea o le ale ke le o le fresh water lai to tonu le manava le inga utai i fale ula ato si lo si sila fo itala to le official mele le pito itua na ia le mo le po hola ia e fu ai le vai to tonu le nei ona sale mo fa mau na ia so ia le taimile na te tele ia te munga le na flood ai ia le na tu ai foi va pe o tane le EPC ma le na pa mai le taimile na ele tau sanga le ide batele o le fa mau ana le ai la fu timu le matanga luenga sa yuta ia tu monga e le loa le te le o le timu na pa u to tonu se taimile titi o le ta wala na fa mau le tau foi le ba nga le nei o e le ngata ile te le o le vai le mana vole ele
wa afa pe la tele nei la mungala na mai lo le profile nei e tilo ia ia le mtanga luenga mai so le malo o fea le poa hole o fea le onga ele o lo te le ground water o lo ia ia mantua foi la ground water le ele mafai ele o se ground water foi le tu mawai langa e sip ele vai da to te lo e ka ko Coastal Springs I mata fanga fo I mesa e o vai na sa fa lang o ila tunu ia so ia e tafe e puna me le ta o ta to vai puna po si fo ia ka u fo ia ngai lo ma ko le eli ai kai maka fanga mata ele ai ia tunu ia so tasina vai pito silia tu le la u ali liu le to tele ale tunu to si la nei sa vai ile lango sua fo ia le vai ngale le UNDP le small grant project ia o lo fa pe ona ave la to fa la wiloa nei e ngalu lu fa tasi ai manu ma fio anga e fa tino le mele to fa le yo vai salo nai salo longa I foa nga ia to ai na sai pipi ma nga ia to ai le fa ituna o to fo I umanu e to fa le ia la to vai nei ina ia fe so ani ai I le tau mafainga fo ia le pule ngor Suavai wa vai na e tua ia nu fo I ma fio anga ia e fa o nga le taimi e tupu ai fa lave o le ta ua la na le fa fonga mai fo ia le tunu masalo se taimi ia ua tatala fo il tato polo ketina ile pe ona ia ile fionga ia lilo mai ava filifilia ia me se fo le tapua I ofisina o ila ua ia lo tono le tato ofisa ia fa pe fo ile ia le kako tag team ia male NSC ia I se taimi fa ilo o nai polo ketina e ta ua ia mo tato nuu itua salo fa fonga mai mama ua mai o nai polo ketini e fa lango e abatu tupe nei e feso ani ai ia wai le faina fai nu ma fio anga maanga ne o tera no ai vaenga nei langa e ta ua ia o tosi la fia ia mama ua fo I se lo tato atu ia o lo sa ili se le ni nei mo fai fa nga ta tau ia ka ko tona zia tele yo tupe o lo va pe ona nga le mai atu no I faf e faaleleia I tatou poloketine nei ia totonu nu ma fio anga ia manatu fa ngata mai I le tatou talanoanga fo ile nei tai au ele fa poponga fo ile nei o le tatou porkalame le nei ia o le Puna'oa ma le Tulafono le an fo sa o to fa fonga mai Samoa fea le tu o le lalolangi o e maua mai ile nei tau mo fainga o le nganga mawalunga ia momoli atu se tu langa fo yo lo ia ile fa ta tonga nga luenga ina ia malama le atunu malama ia wale ai fo se to efesili ia mo fa pe ona fa le leia tili nisi vaenga o lo fa pe ona mana o mia ai le o to si la fia ia o le fa ta tonga nga luenga nei ai mai se I le tono le vaenga nei o Puna'oa Suavai ia baya so fo ta to e feutanga fo I lungo le nei ala leo ia ai manuia tele faiva mga luenga o lo fa pe ona fenga solo ai ile nei aso manuia foi Samoa lo fa pe ona maua mai le nei fa salunga ya tunu e mamau ia maua pe le toa tulanga foi o lo ia ile fa mai le nei lalo langi ia e monia na o le atua le tali o nei me uma alo fatu le fa poponga tato pol kalame le nei foi tautua ia mai se fo el Puna'oa Suavai ma Tulafono pe ona tuina mai ia awala mga luenga ina ia mafai ia ona tali atuai Samoa ia isuinga tau ia male faaleleia o fanua apovai manuia tele ia fofonga matiu te whengai men tato wa tunuu tato toe wheloa I le isi tato pol kalame le vai aso mua soifua